Miya Sudoino Memorial School jeta ground, oro kaisa startup choliwi tongo. O cholima jagao ang niji bo miya thangwi visit khai naikha. Thangwi khnakha jeta oro kisu borok rok phaiwi je samung stop khaidi, off khaidi hwnwi oroni je samung nai khainai rok tongo so. Chwng thangwi naikha. Naimani yagulo oro kuno dui number amtwi khe kuno wngnani chances kwrwi, kintu miya ang nukha press meet o chwng kuno saya kebo borokno chwng mention khe saya miya bo hwnwi. Kintu borok nukjak phaikha jota horo phaiwi biyani prai 10-15 jona phaiwi o ground o phaiwi jeta press meet khai tong phaikha nijini ichha mote khaiwi. Obo to sompurno chwng saimano jeta o jaga o kisu na kisu borokni kisu na kisu matlab tongo. Tei oro nukha jeta chwng je local ni sao borok. Oro mas mani sinai puito kwrwi o local o. Borok khoroksa tongo, budai chini o Thoma bazar ni chini takhuk Sukrai tongo. Bono mas mani sino tei oro baki rok to biyani saimiya. O ayang Khumulwng, Ratanpur, biyang biyani khoroksa khoroksa tei horo phaiwi, miya o jaga o phaiwi, ground o phaiwi, eto hoi hola poribesh sristi khaiwi, press meet rok khai rwngwi, amo press kwrwi, borokno press, borokno chak laikha, borokno khai laikha, omtwi khe buino rohor kana budai, obo chwng nukha miya. Actually, ang sana muchungmo se, omo Tripura sorkarni kaisa project. Je Tripura sorkarni project, oro agency bo chini khe, chini kun dai kwrwi o jaga o. Agency tongo o jaga o, o jaga o engineer tongo. Je engineer rok se je jaga o saya kumo dui number manwi hinwi, bo kaisa borok ni aswk moha engineer phaikhe bo dui number ni sanai. Bo je sa oro dui number choli tongkha po, it boro it tongo oro dui number rijaknai. Oro chips tongo, ha? Chwng to normally naio chini area ni development. Kuno mote phano bada tang chwng. Ar jodio dui number ri tong kha, hwnkhe department no complain khaidi. Borok phaikhe mo department no nwng tubui nai check khaidi. Samung bondo khai nwng tamo, tamo development phunukna nai o jaga o. Nwng je tamo phunukna nai. Samung bondo khaidi, ei khaidi, bokol sokol mane oro ekta orajokota sristi khainani bo ekta chesta kwrwi tongo, obo chwng miya horo nukha. Eko horo khainani tamo dorkar. Sala phaitaka, phaita nwng aswk sikang tai. Oro tamoni bagwi nwng je aswk oro check khaiwi jeta ko chips dui number. Bo bai khe chips dui number nukha o jaga o. Phaita hwnkhe engineer twi phaidi. Check khai man ble. Kaje bo area bo ekta chesta khai tongo jeta area development. Age bo chwng nugo, agini sorkar bo nugo chwng. Chwng sini o borok rokno kaham khaino. Borok age bo extortion khai chao, tabo extortion khaina ekta borokni poribesh sristi khai nai tongo je. Omono chwng kuni phano chwng omo hai kuni sujug manglak chini area o. Chwng omo hai ekta borok ekta ugro ekta mejaj rokno chwng kuni phano sujug riya. Ar area development, extortion omo kaisa belai project kotor. Hwnkhe omo hai ekta samungo bada bibino khaikha mane no area ni develop nwng bekat khai phai tongo, obo chwng sai sai nugo ta. Tei chwng nugo Simon Boro miya to saka chini area development ni bagwi, chini area o cherok ni football thwnani bagwi, aswk nwng thwngna kwrwng, aswk se nwng uansukna kwrwng khe tamo off khainai no samung no. Nwng jodi nwng engineer da na, nwng moha engineer, engineer se phai nai tongo, check khai tongo o jaga o. Nwng le sao bas oro engineer phai, engineer se bini bupha. Jeto oro ko chips dui number, tamo khaikhe bo samung oro tabuk. Samung incomplete mane, thang thang 30% samung choli tongkhu. Nwng boro jaga su dui number nukha ba. Nwng 100 taka company mani phaiya, phainai ta. Gomno twi ekta borokni ekta chokkor choli tongo, jeta oro area o chwng khanao hor horo buino thangwi, buino thangwi borok nok rok thango. O oro chini koyekdin Jompui o onek gothona wngkha, norok saimankha na. Buini bike rok bukhuk kwlang thangkha. Gom hai daily problem choli tongo. To horo miya borok biyani phai phai. Horo, horni 8ta rogo miya biyani phainani kok tong sala, nong sala no. Horni 8ta rok phai oro phai press meet khailai twrwgwi. Ang omo tamo area o tamo khe message rw. Ang khnamani o chini je, ongko Sudoino ground ni, o gana o chini borok kwbangma tongmani. Chini borok in the means chini area basi, elaka basi tongmani. Emon bai ugro bai phaikha, o borok to tonglai aro kharwi ma thang baisu. Komro to sijagwi tongo jeta ekta ugro ekta poribesh sristi khaina nai tongo, obo chwng kaisa nugwi tongo. Abo tamo kha chwng Takarjala Mondol Committee ni wngkha. Sab tongo aro Mondol leader. Ha? Ang je musung saka nong hai da. Ang swngna kele Mondol no miya. O area leader no swngna khe. Keboni aro knowledge kwrwi. Oro Sukrai netritwo phaiwi, chini takhuk Sukrai phaiwi, phai ri tong phaikha, ha? Dui number chwng area wngnani riya, hai riya. Nwng sabo bahno aswk engineer, moha engineer, je dui number nwng oro kok khai painai. Engineer tongo, oro tongo, department director tongo, ha? Nwng oro phai dui number sanai sabo ba. Kare chwng oro nugo ekta, mane, tamni boro area o khai, mane, extortion khainani bigi ekta poribesh sristi khai tongo. Obo thana khe phai tong, bo salai phai tong. Obo boro dui number choli tongkha. Kahaino side thok ka dui number samung off khai dima bai to area development wngya bwle kwpal. Chwng to area development wngna bagwi chini cherok agami dino kaham ekta mat manthung. Ar oro chini samung nainai already tongwi tongo chini kwtal. Chini footballer, chini borok gwnang, Subudh Debbarma, tei Binoy Song tongo, da Binoy Song tongo. Kwbangma chini area ni amchaini jada agi khelana khe tlang thangnai. Borok tini interest khe o khela o mat no borok naya phano naikhe khlai tongo. Oro kebo yak riya ebong kebo yak rwna bo kok. Bo abono ang bo sana muchungo chini a Patrang patrang o Ratanpur ni masa, o Boroni Khumulwng gana ni masa, basa busu manjani tongo. O area ni masa kwrwi phiya ba. Se chini a ongko tamo bono Sukrai. Bo maha tongo, tabuk omtwini guri tongo, hor horo chwng saimani tongo, Sukrai babu, nwng omo hai ta wngdi, omo hai jagao ta thwngjadi, kaham khe tongdi, nwng sring sring khe tongdi, motamuti kaham khe chwng nono siniwo kaham kheno, nini background chwng jothesto siniwo, omo hai rok ta wngdi, age bo chwng nugo IPFT BJP amol phuru bo kwbangma borok corruption khai, borokni onek kisu corruption sompoti chwng nugwi tongo, chwng saimano, jono ta jono khurkainani bagwi su ta ridi, omo hai rokno nwng stop khaidi. Biyang biyang borok tubui o horo phai ekta hoi hula khainani omtwi ta khaidi chini ang nono sajao request khaio chini kono, ang kono chini Sukrai babu no nwng om hai ekta porbesh ta khaidi chini chwng obo kintu chwng naigilak om hai rok area santi tongthung obono chwng nai Tipra Motha rok obono chini message tongnai om hai rok tang bai thung. Hambai.